Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. Dam, dam, da, dam, da, dam. Medusi, medusi. Dam, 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 dam. Maprakseri medusi. Dam, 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 da, dam, dam. San kan de ini mi ati? Te mi e lafu nanga yu. Te mi e romansi nanga yu. Da, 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 dam, dam, dam. Dam, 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 da, da, dam. Dam, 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 da, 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 dam. Medusi. Na a yuru disi. Alo. Ya, ya, ya. Nee, mi de, mi de, mi de. Ja, het gaat prima. Ya. Ah, ya, ya, ya. A vrouw de, a vrouw de. Ya. Nee, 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 nee. Mi no mag klagen, mi no mag klagen. Ya. Yu mus go na dati. Baka so langa, hè. Ya. Nee, ma disi na zuiver wan mi feni. Ya, na zuiver wan. Ya. Mi no mus taki, ah, na direct. Ik heb de vrouw van mijn leven gevonden. Ya. Nee, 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 nee. Bijna, bijna, luku, luku, luku. Broer, luku, luku. Bijna te wan korrel alisi fadon a gron. Mi e leki en vrij. A gron e fisi en. Yu e si fesi a ini. Iya. A fasi fa yu meki den bedi, broer. Yu no wani go didon na den tapu, want yu e frede tak' a o kroiki. Iya. Nee. Nee, nee, nee. Kweti, kweti. Iya, iya, iya. Nee, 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 nee. Na popti fu mi ati dape. Iya. Hè? Nee, mi no mag klagen, mi no mag klagen. Iya, disi na wan engel di Gado seni kon gi mi. Iya. Iya, iya. O, yu o kon. Anga den trawan. Iya, iya. Moi. Moi, moi, moi. Broer, efu yu si en. Efu yu si en. Iya, iya. Moi. Iya, iya. Alright. Alright. Iya. Dan mi e wakti. Moi so, moi so. Iya. Moi yere. Iya, moi, moi, moi. Alright. Ai, oké. Kande yu no man bribi ai te yu kon. Noiti yu feni so wan moi frow. Mi o puru en gi yu. Kande te yu si en so, boi, yu srefi no sabi pe fu tan. Dusi, baby. Mi dusi. Schattebout, kippenbout. Ja, papi. Mijn vlerk. Ik kom, baby. Oké, mijn schat. Ja. Mijn poppetje van mijn linkerlong. Ja, schat. Mi dusi. Te mi e hori yu so, mi e firi tak'. Moi, moi, moi. En mijn broer komt op bezoek, hè. Oh, leuk. Ja, ja, den kon fu kon ontmoet yu. Yu sabi, kennismaking, begrijp je niet? Gezellig. Ja, ja, ja. Uiteindelijk. Ik ben heel erg blij om ze te ontmoeten. Ja, dus dan we ontvangen den warm, begrijp je niet? Laat me een paar spullen halen, no, papi. Wat ga je zo halen? Drinken? Ja, wat snacks. Misschien kan ik een paar lumpia's bestellen. A no moro betre yu bai den direct, want efu yu bestel, yu o wakti langa. Ja, moet bestellen, moet bel toch? Maar denk je dat je binnen 10 minuten zal krijgen? Mi no denki, betre yu go bai wantu, wantu. Yu sabi bai wantu gewoon. Is goed, is goed. Ik kook wel. Oké. Ga je ze dan halen? Ga dan. Ik heb geld nodig, toch? Ah. Ver zet je je portemonnee? Iya, iya, iya. Den pikin boi sabi den e pipi na a venster, begrijp je niet? Kijk, dan haal je wat drinken. Hè, mi schat? Papi, maar één. Oh, ik kan toch niet hiermee naar de winkel? Ja, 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 mi schat. Kijk hier, nog twee. Dit is goed. Hè, mi schat? Ik pak mijn tas. Moi so, mi gudu. A mi droomprinses dya. A de leki a Gado seni en kon gi mi. Is goed, papi. Ik kom straks, hoor. Oké, gudu. Mwah. Dan yu e si no. Dan fa mi e libi so dan, a no bun no. Baka so langa, dan mi e feni wan frow fu mi ati. Dan yu e si taki disi na Gado gi. Èn te Gado gi, yu no mag weiger. Kweti kweti. Ala sani na pikifijn na a oso. Noti no e mankeri. Iya. Dati meki a fasi fa mi e hori en, mi e hori en bun dati winsi wan sma ben sa wani luku taki a no mus luku en srefsrefi. Want ze krijgt alles op tijd. Iya. A bari, a de. Mi bari, a de. Wie daar? Ah, kom door, kom door, kom door. Hallo, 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 hallo. Broer, fa. Broer. Ja, zus. Fa yu go, pa? Ya, mi de, brada, mi de, mi de. Un teki presi, un teki presi. Moi so, mi sisa, teki presi. Mi pikin, teki presi, teki presi. Dag, pa. Dag, mi pikin. Dan fa fu unu? Eh? Ei. Ei, go. Moi, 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 moi. Zoals we dat gesprek hebben gehad. Iya. Dan un kon dya so kon luku vrouwtje. Moi, moi, moi. Iya. A frow dati, san mi e leg yu uit. Broer, efu yu si en, ze is een schat van een meid. Mi mus kon luku efu a no wan fu den zuster fu un loge pe mi e go dape. Kweti kweti. Kweti kweti. Dape yu kon feni en na sous, a de nanga yu a sous. Efu yu go froisi wan fu den bigi sma kmopo drape a Asiana kon poti dya. Ook toen niet. Luku fa mi brada e blozen so, yongu, a breiti a feni frow. Iya, omdat a Gado seni en kon. Iya, ma a ben bun, want a sani ben meki yu de so chagrijnig fa yu no ben abi frow. Iya. Je bent lang droog gebleven. Iya, begrijp je niet? Ma so yu e si fa grontapu tan, no? Iya. Di Fernanda mama dede, so yu e piri smuru taki noiti moro yu no teki frow. Kijk. Nee, ma mi no ben teki tu. Yu e bari, yu e krei. Mi no ben teki tu. Ma trawan no kan teki toch. Ma a tan langa fu teki, dus a e teki en now te yu WK. Iya, iya, iya. Iya, met Gods wil. Yu sorgu taki yu no e span a trawan e du ala sortu ferferi sani leki fa yu ben e du nanga Fernanda mama. Nee, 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 nee. Ma Fernanda, hoe vind je het fa yu p'pa teki frow baya? Ya. San mi mus taki, papa no kan tan so. Kweti kweti, moi so mi pikin. Alleen papa ben e fon mi mama, dus mi no hopi papa fon mi adi. Yere, yere. No so geweld tegen vrouwen o kon na pa. Nee. Fosi nanga now a no wan. Ma mi breiti gevaarlijk fa yu teki frow. Mi breiti, mi wani si en. Mi zwageres. Iya, iya, iya. Yere. Ze is even naar de winkel, begrijp je niet? A go a wenkri. Iya, go bai wantu sani dringi, snacks, yu sabi. Oh, fu kan nyanyan e dringi dringi. Oh. Iya, dus no. Nee, ma dan eerlijk, a wan bun frow yu feni. In plaats yu go a wenkri, en e tinga tinga go a wenkri. Iya. A tapu en awon dagen so. Iya, iya. Iya, a frow e go bai en sani, yu e ferstan. Genderbeleid. Iya, kweti kweti. Moi, moi. Dus yere, dus a fasi fa un seti a sani. Efu mi no man, dan a e go. A taigi mi taki papi, luister. Oh. Te den sma fu yu kon, dan yu e ontvang den, dan ga ik even naar de winkel. Ne mi taki moi so, mi skat. Yu sabi, dus dan wi e prati a wroko. Dus yu kon fifi so taki yu e sidon tapu stoel. Ya, ya, ya. Ik voel me jong, hè. Jong. Oh, dat mooi. Fa a kon ini mi libi, begrijp je niet? Ya. Yere, yu no e si fa a vloer e brenti. Ya. Na en nomo so. Maar ik ben heel blij, want dan mi e bedoel taki dan yu wan abi fu kon heri go teki a OV moro. Yu anga en kan go teki a OV samen. Yu e teki fu en, yu e teki fu yu. Ya. Ya, ya. Nee, ma broer. Dipi fu mati, mi breiti, je ziet er echt fleurig uit. Ya, papa e brenti so. Yu kan dyesi wan sonneblom now. Iya, iya, iya. Want papa ben e tan nanga wan katibruku, yari go yari kon, heri dei so. Now papa e weri, san? A e weri kuitbroek. Pe yu feni a zilverketi? Is goud, hè? Oh, gowtu. Iya. Oh. Na fa a faya e schijn, na gi zilver. Nee. Na mi nanga a frow, yu no sabi? San? Go bai en. Iya. Dan a frow bai moi yongu boi trui so gi yu. Iya, iya, iya. Wan fosi yu e weri wan lo empi nanga wan lo tigri na en tapu e beti sma. Iya. Iya, iya, iya. Dus dan a heri sani kon verander, begrijp je niet? Iya, a montuur srefi bril. Iya, iya. Jezus, yongu broer. Iya. Na wan frow nanga smaak. Tuurlijk, tuurlijk. Ondanks en leeftijd, toch a e meki moeite nanga. Iya. Iya. Baya, mi wani si en wan dei a kan kon meki mi pikin mowdi Jezus tu. Ya, tuurlijk, tuurlijk. Ma no man meki tante moi. San ede? Modieus kan, maar mooi niet. Yere. Yere. Leki fa mi dyaso, mi no abi fu psa mindri den roos. Rozen hebben doorn. Ma yu si bokkepoot, mi e psa mindri en. Èn bij a bokkepoot yu man stek en. Mi e begrijp, want nownow de tante gersi wan bokkepoot fa dya redi. Ma yere, winsi mi e kon grani, ik moet met de tijd meegaan. Yu mus bereken tak' fa mi abi a ondrosei blaka. Dan mi e vurig en pikinso e gersi wan kafowru soms. Ma dan a frow e tan wan pisi, a no man. Zeker a no man waka snel no, papa. Broer, waka e pina a frow. Broer. Yere, na wan lijst a teki en, wan lijst, wan lijst a A no sport sani seni bai. Nee, dus waarschijnlijk is ze aan het uitkiezen, begrijp je niet? Oh. Ja, ja, ja. Ma sortu sani a bo bai so, sani? Drinken. Ja. A bo bai wantu versnaperingen. En zo'n bigi sma. Versnaperingen so dan. Lumpia. Oh, dan kan den yepi den sma meki a vulling nownow. Iya, iya, kan di, nee, mi no denki. A luku wan gevaarlijk bun, wan bun vrouw. Iya, anga Gado wani. Bun vrouw yu feni. Iya, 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 met Gods wil. Iya, mooi zo. Want zo'n bigi sma moeilijk toch? Ya. Iya, iya. Want kande yu sidon luku efu den sma e meki a vulling bun fu den no kisi, fu no kisi salmonella. Iya. Ma luister, un no man tan langa, want misrefi abi wantu sani fu go du. Wi o gwe. Mi no sabi san den trawan e taki, ma ik kan dan niet blijven, want dan a frow fu yu tan langa, man. Misrefi no kan tan, je vrouw blijft echt lang. Hoe lang is ze weg geweest? Bijna wan afu yuru kba. Zo, half uurtje. Zeker, a no e waka nanga wan tiki of zo. Nee, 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 nee. Oh, want fa yu tan so langa, un denki kande a pusu go nanga a rollator. Nee, nee, nee. Nee, di mi e kon ini a dyari mi no si spoor. No, so yu mus bai wan scootmobiel gi en. Papa, papa mus poti a dagu na keti, yere. Iya, iya. Yu fu a dagu beti uman. Omdat a dagu no gwenti nanga unu toch. Wi e begrijp. Fu omeni yari di wi e kon dya, dan a dagu no gwenti nanga unu. Na dan a si wan tra umasma dyaso, dan en e sori no bun moro. Wi e meti fu en no dyaso, yere. So, un dan wi o gwe, iya. Want dan un no man wakti moro, a langa tumsi. Eigenlijk mi ben wani tan si mi zwager, yu verstaan. Un gwe, man. Zus. San efu mi wani tan si mi zwageres, waarom niet? Zus, ma mi mus go regel a sani ete kon gwe. Ma yu e go regel yu zaak, mi no e go. We komen binnenkort terug. Yere. Oké, mooi. Mi e begi mi brada, no go forseri a frow. Nee, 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 nee. Papa. No go dyugudyugu a frow skin. Nee, integendeel, a e dyugudyugu mi. Hori rekening. Hori rekening tak' te yu heup broko na tapu den leeftijd disi, a no e kon bun moro. Yere, ma daarom juist toch, dan en e herstelling. Papa no fon a frow, yere. Nee, nee, nee. A dati, a dyamanti san Gado gi mi, noiti mi kan fasi en. Kweti, kweti. Dus mi mma no ben de dyamanti. Broer. Dati mi no taki. Broer. Ya, zus. Fa a mma de tapu leeftijd so, dan yu no abi probleem moro efu yu go bai maandverband nanga den sortu sani dati. Dus mi e stel mi voor. Ya, ya, ya. Iya. Mi e gwe. Iya, iya, oké, oké. Papa, we komen een van deze dagen terug, hoor. Iya, mi skat, iya. Kande mi wan kon of kande mi anga oma anga tante. Ma luku. Iya, iya. Mi o meldi op tijd te den abi bigisma dei. Yere. Iya. Te anga te laatste wan lo nonsens den e waka ete. Ma du no sabi. Ik laat het, a mus de wan verrassing, begrijp je niet? Kande te den si en so den skreki. Den no o bribi. Taki a mi. San du mi? Ma wan sani a tan wan pisi tu. Yere, yere, meki mi anga yu tan bun. Meki mi anga yu tan bun. Alright. Yu e begrijp, kande den yongu boi go anga en. Want vooral fa den moi na oso. Hè? Dan dadelijk den ontvoering, nee, kweti kweti. Telefoon tiri. Ik laat je niet zo. Mi e kon luku pe yu de. Want efu den yongu boi go anga yu, heb ik niets. Hè? A sani di Gado gi mi, no, no, no. A fu mi abi en. Zijn jullie gek? Meisje, dati tori san mi e gi. A jongen a no pikinso verliefd, a jongen verliefd. A no pikinso? Nee. Dan mi sa sabi omeni. Ya, meneer de so spiti tak' a wani. Ma na wan leuk heer. Ah, a dogla dogla. Mi no e lobi den moksi moksi patu sani toch. A mus de puur. Meisje, mi begi yere. Kba anga den sani dati, na mi anga a tan. En a no sluit toch? Want ik hou niet van gierige mannen. Arki, efu a sluit, un no sabi ete, wi o luku fa a sani e go. Yu no mus e lopen so hard van stapel. Ma di yu anga en taki, a bieden yu wan sani aan? Mi anga en gwenti taki kba, dus mi gwenti. Ma dan a e gi yu wan sani, van tijd tot tijd. Mi gwenti feni feni mi pikin sani te mi go a wenkri, mi e feni feni mi pikin dringi. Dati no wani taki ete tak' a no sluit, want wan sofa a tu golu. Mi reken a wan sopi tori yu e taki dyaso. Nee, yu sabi tak' mi no e dringi toch, mi abi ala mi sani ma mi no e dringi. Ei, fa a waka? A e go, a e go, a e go, fa fu yu? O, mi de, mi de, schat. Na a dame dya no? Aangenaam hoor. Stefan, mijn leven is in jouw handen, maar voor jou is het Steve. Baya, dan a meisje no mus kisi mankeri na en anu no, si dede. No, no, no. Efu a kisi mankeri dan mi lasi en. Steve, leuke naam. Heel leuk. En jouw naam? Je hebt me niet gezegd hoe je heet. Patricia. Patricia, ben gerust, Patricia boy. A dogla disi bun. Patricia, Patricia, echt, echt, echt. Dus als ik mijn hart aan je kon schenken, was het al in jouw handen. Maar dan zou je doodgaan, toch? Gado. Maar dan ben ik voor Patricia doodgegaan, toch? Oh, je vindt me leuk, no? Ja, man. Oké. Maar yu sabi a wan fu den paiman san mi ben abi. Ya, Steve. Yu no pai en ete? Oh, mi no pai en ete. Patricia en Danielle, san yu e du now de toch? Mi de wan runnings even. Toch? Maar Patricia, bel je me wel? Ja, kijk, ik kan mijn nummer nemen. Toch? Ja, ik moet je, moet je. Of je mag me appen, je mag me bellen, wat je wil. Oké, is goed. Dan praten we verder. Zeker, ik wacht op je telefoon. Dag, Steve. Ai, a de moi a skin. A de moi a skin, ma yu no mus e du don. Fa? Yu e du tumsi openlijk, yu e bigin e taki yu a wan paiman, yu no si tak' fa yu e taki paiman tori stief a haast. Ma mi prakseri mi e taki en fu luku efu a o taki, oh, ik ga je helpen daarmee. Na fu dati mi taki en. Net mi kba taigi yu, yu no mus e lopen zo hard van stapel. Yu mus teki a sani rustig, te yu teki en rustig yu o feni en moro snel. Mi na so mi e luku kba efu a sluit, èn mi luku kba a sluit. Want yu verliefd, ai te mi taki sensi tori, direct yu e gwe. Mi luku yu, yu o lasi furu. A don san yu don, yu o lasi furu. Mi no man lasi furu, ma nanga mi papi dape, meisje. A seni mi go a wenkri, yu sabi langa mi e suku wan gelegenheid fu kmoto uit a oso. A bun dye, meisje. Mi libi en wan sidon dape, want a taigi mi familie e kon op bezoek. Mi taki is goed, laat me een paar dingen halen. Ik kom zo. Mi brite no e thuis de e wakti mi. Goed zo. Hij bel, bel mi, bigi bigi man, puru en gi en. Puru en gi en, yu no man sidon heri dei e luku a granp'pa dati en fesi. Meisje. Meisje, yu yongu, yu no abi pikin ete. Armand fu mi, a verliefd na wan nyan. Mi taki, papi, als je niet eet, ga je doodgaan. Yu no mus e meki druk, het is niet zo erg. Ma baya, mi lobi mi papi, yere. Ma den sma e taki yongu boi boto no e tyari en bana. Ma a no altijd a gezegde dati tru, yere. A no altijd. Gwe go luku a man, mi o gwe go du mi sani. Mi mus taigi pikinso anga anga, mi no wani si en fesi ete. Èn den gasten, mi wani den gwe, mi no lostu den. Dus ma san yu no wani si yu schoonfamilie dan, meisje? Yu betre mi yu a schoonfamilie. Meisje, efu a papi fu mi owru so, dan laat staan den sa. Na bigi sa, no pikin sa. San a taigi mi tenminste. Mi no lostu den zwager. Mi lobi mi wan pikin zwageres, wan lo bigi zwageres. Vrouw, ma wi o bellen. Yu e yepi yusrefi, na papi ben wani. Zeker. Nee, hij lukt netjes, mi sensi, dat is belangrijk. Hey. Woei. Dan un de na en baka. Taki Gado tangi fu tide. Heerlijker kon het niet zijn. Begrijp je niet? Mi mus go pai a rekening fu a sani disi, want a tapu langa. Eya. Tide mi kisi mi moi kofi op bed. Wat velen niet krijgen. Brood op bed. Met beleg. Eya. Dus dat zo je ziet, is wat ik jaren heb gemist. Dus now, dan mi e haal ala den yari dati, a schade fu mi e haal en in. Ik ben God dankbaar taki a seni a vrouw disi kon gi mi. Iya. Yu e si taki a sabi fa a sani e hori. A sabi fa a libi e libi. Dus ik heb er geen spijt van. Ze is me alles. Je bent ook me alles. Tuurlijk, mi fofti. Hoe gaat het, mijn schat? Goed, baby. Mooi, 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 mooi. Lukt het? Ja, tuurlijk. Met jou erbij, tuurlijk wel. Je transpireert zo. Ja, van het zweten. Armand? Ja, mijn schat. Je weet hoeveel ik van je hou, toch? Je weet ook hoeveel ik van je hou. Het lukt toch aardig tussen ons? Helemaal, meer dan aardig. Ik ben ook heel blij, hoor. Maar, papi, weet je wat? Verleden toch? Ben ik naar de mall gegaan. heb ik een leuke schoen gezien. Oké. Maar is zo duur. Mi taki, oh, oh. Al zeg ik Armand, a no bai so wan diri susu gi mi. Wat is duur? Papi, 450, a diri yere. Maar ja, mi vriendin mi taki efu a man lobi, a e bai en. Met genoegen, met genoegen, iya. Iya. Yu no lei, mi schat. Wanneer zou je eigenlijk gaan om het te halen? Als papi me dat geld nu geeft, dan kan ik gelijk gaan. Ja, ik geef het nu wel. Oké. Daarom hou ik van je toch, papi. Ik kreeg alles van je, mijn zoen. En je was gisteravond echt flink. Tuurlijk, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Het was echt leuk, man. Kijk, mijn schat. Je hebt iets erop gezet, toch? Want altijd zeg je, wanneer ik je 400 vraag, moet je me 500 geven. Dank je wel, papi. Als je misschien nog wat nodig hebt, dan pin je wel. Kan ik het houden bij me? Ja, je kent mijn code, toch? Ja, ik ken het. 6 keer een 0. Ja. Maar luister. Ja, papi. Goed dat je erbij bent gekomen. Ja. Want dan, mijn broer, zus en mijn dochter, ze komen vandaag weer op bezoek. Om je te ontmoeten, begrijp je niet? Kennismaking. Oh, ja. Oh, ja. Maar ik heb mijn verontschuldigingen toch al aangeboden van verleden. Ja, ja, ik heb ze wel uitgelegd. Oké, oké. Ja. Dan komen ze vandaag weer. Ja, ze komen vandaag. Moet ik nog een paar dingen halen? Nee, we hebben genoeg. Yere, mi schat, er is genoeg. Is goed, is goed. Dus yu no abi broko yu ede wat dat betreft. Maar papi, ik ga even dan iets anders aandoen. Ja, ja, ja. Want dit vind ik niet zo netjes. Ja, maar niet te sexy, hè? Ah, wat is sexy? Niet te sexy. Oi. Ei, meki nanga mi, yere, ei, meki nanga mi. Ei, ya. Mi no mag lei, ei, meki nanga mi. Oi. Wa, sabi o langa. Mi no firi so switi. Sabi o langa mi no lafu so ini now so. Un kan kon doro, un kon doro, mi sabi taki a unu kan kon doro. Hallo, papa. Iya, mi skat, fa yu go, mi pikin? Iya, zus. Un teki presi, un teki presi. Un kan teki presi. Pe a frow de, pe a frow de? A de a kamra. Hey, kom, brada. Oh. Iya. Hey, weri krosi even. Fa fu yu, broer? Lekker, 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 man. Mooi, mooi, mooi. Ik ben echt benieuwd. Vooral die man nanga papa taki na telefoon verleden. Van papa, leg me uit. Ja, ja, ja. Ja. A no e weri pruik, papa taki. Ma broer, den lumpia di yu ben bestel verleden, den de toch? Nee, den wan dati un nyan den, ma a dringi de ete. Oh. Ma Fernanda, ala yuru te wi e kon dyaso, a dyesi yu e focus nomo so tapu yu p'pa frow. Ma yu no e aksi fa fu yu p'pa, efu ala sani e go bun. Yu ben si tak' ala sani e go bun nanga en. Tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk. Luku, papa weri Birkenstock. Ah? Papa weri Birkenstock. Dan weri wan gevaarlijk moi hempi, wan stripi stadion. Ya, a frow di sabi smaak, yere. Ma yu taigi en wan tra leisi meki a sow mi a bruku, yere. Iya, iya. Ma yu e begrijp tak' a wan bigisma, dus. Iya. Nee, ma bigisma e sow. Iya, ma kande den sma e de bezig nanga tra sani, dus kande ze heeft het over het hoofd gezien. Ma sabi seti den kleur wan duku, a slipper e pasa nanga a pet, a hoofd. Iya. Iya, moi. Nanga a empi, a kleur fu a bruku de ini a empi. Echt hoor, papa, echt. Ik ben echt tevreden. Iya. A enigste kleur san no de ini krosi, na a kleur fu yu tifi. Oom. Broer, yu e broko kondre. Yere. Pe a frow de? Goedemiddag. Broer. Ik ben, ja, ja, ik ben Max. Ja. Oké. Hey, brada. Efu a stiefdochter fu yu span so, laat staan a vrouw fu yu. Suma? Broer. Mi taki efu yu stiefdochter span so. Mi vrouw yu e kari stiefdochter. Ik ben mijn Armand zijn vrouw. Wat zeg je? Ik ben Armand zijn vrouw. Luku wan kadya. Broer. Broer. Na vrouw dya. Zus. Armand. Na vrouw dya. Ja. Goeiedag. Is mijn dochter. Is in orde. Goeiedag. Ja, ja. Medisha. Hoe heet je? Medisha. Widisha. Medusha. Oh, Medusha. Dan luku fa mi broer e taki, Medusha. Ja. Ja. Na vrouw dya mi e taigi. Broer, maar na vrouw. Ja. Broer, na vrouw. Ja, ja. Dan na vrouw ai. Na, anga Gado wani. Ja, mooi, mooi. Mooi. Papa. Wakti, rustig, rustig, rustig. Rustig, no bari winti, mi pikin, sidon. Wat is er met haar? Is ze ziek? Volgens mij wel, volgens mij. Oh. Neem plaats, mijn schat, neem plaats. Papa, san den fu du nanga papa? Fa yu e bedoel san den fu du nanga mi? Hij gaat mee met de nieuwste mode. A pikin noti pikin disi papa e teki. Pikin noti pikin. Yere, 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 meki mi taigi yu wan sani. A lala di yu wani nyan, no nyan en noiti moro. Ma broer. No prefuru smeri en, laat staan fu tesi en. Broer. Want yu no kan kon bepaal gi mi san mi mus teki, anga suma mi mus teki. Mi mus teki yu? A yu mi mus teki? Broer. Ma yere. Efu yu denki taki yu o kon leisi mi de lessen voor, a betri yu gwe. Ik voel me gelukkig. Ik voel me prettig. Ik voel me happy. Broer, a mus gwe. Efu a feni taki mi vrouw no bun, dan moet ze weg. Dat niet, dat niet. Fa yu e bedoel? Na yu dochter. Iya. Ma yere, meki mi leisi mi les voor. Yu o leisi mi? Nee, mi o gi wan, even wan schets. Ah, dat kan. Yere. Iya. Fa yu dyaso? Yu abi wan kruyara. Iya. En na mi bari. Nee, a no kan de yu bari. A wan speedboot drape. En dati a tru, ma yere, a pk san yu abi is misschien 10 pk. Ma disi a 750 pk dya. Fa yu e rei en? Yere, ala den pk na tapu wan liba den e lon. Yere. Yere. Disi na mi lobi, un no man kon bepaal gi mi. Nee, mi e singi, mi singi, mi go akkoord dadelijk. Armand. Broer. Den trawan taki fu den sei. Iya. Ma meki mi taki fu mi sei ook. Anga Gado wani. Armand. Ma a meisje dati ben kan de. Mi vrouw. A ben kan de yu granpikin. Yu murskont. Yu murskont, san yu o go taigi mi? Yu si mi granpikin dya? Armand, luku a dame, yu e si tak' a wan libilibi tigri. No. Broer. Broertje. A no wan tigri dyaso. A no wan tigri dya. A wan libilibi panter dyaso. Yere. Broer, a o priti yu. Yere, yere. Un kan taki san un wani. Un libi mi nanga mi panter, un libi mi nanga mi tigri. Ma yere, yu sabi san yu e bari? Je weet dat je last hebt van hartfalen, yu e teki den sortu sani. Maar ik let goed op hem, mevrouw. Oh, dat is leuk. Maak je niet druk, mijn schat. Yere, na a ben umapikin fu luku en. Yu no mus fu luku en. Yu let goed op hem. Maar u bent niet hier. Schaam je niet? U bent niet hier. Hallo, meisje, no seki lijn. Meisje. Rustig, mijn schat. Mijn papatje, mijn douche, mijn hondenpony, mijn schattebout, mijn kippenbout. Wat doen die mensen zo? Broer, mi de zeker tak' dyaso. Wacht even, wacht even. Dyaso, fa broer de dyaso, hij is niet opgewassen, noti, luku. Hallo. Eén, twee, drie, strati. Un kan gwe. Kon gwe, kon gwe, kon gwe. Ya. Un kan go. Ik heb al genoeg van jullie gezeur. Yere, yere Archie, één, twee wani gwe, ma drie no wani gwe ete. Dus wi e tan. Kon gwe, kon. Nee, nee, a sani no fu go. A sani no fu go weer. Schatje. Ja? Yu kan go teki a owru. Yere. Ja, papi. Hallo, kan je even luisteren? Ja. Yu no man teki a fonsu karta gi mi, mi brada, meki mi go bigin seti seti santi. Want a sani disi a libilibi zelfmoord. Iya, mi taki un dandanyi. Mi taki un grani, a fu a sani dati un ben wani kon luku mi frow. A fu a sani dati un ben wani kon meki kennis. Na fu un kon taigi sma un rotzooi. Hè? Fu un kon taigi sma un rotzooi. Jullie zijn beesten allemaal. Je mag weten dat ik jou niet accepteer, hè? Hallo. Is goed. Tante of mama voor jou, hè? Tante of mama voor jou, hè? Kom, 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 kom. Yere, kon gwe, ya. Goeie, fijne dag. Ya, ya, broer. We winsi yu succes. Ya, dati un du. Ya. Rustig doorkwassen. We gwe. Kon gwe. Pa, dan nanga yu gotro motyo. Iya. Yere? Iya. Yu mus kon yu. Yu mma no ben moro betre. Yu saka saka, yu sebre fata yu. So yu o tan, yu no kan kon bepaal gi mi ini oso. Man. Iya. Yere, yu e kari en sebre fata. Mi mus go luku artikel 303 fu yu. Is kindermoord wat je doet. Fijne dag, hoor. Armand. Ze zijn beesten. Maar hoe doen die mensen zo? Efu mi ben sabi taki na a rommel disi den bo kon halen uit Jamiskat. Geloof me, had ik ze nooit een dag ontvangen. Maar, Armand, die mensen houden niet van me. Ik hou wel van u. Arme schat, mi nanga yu na fu te dede, tot de dood ons scheidt. Yere mi schat, geen mens noch dier noch water kan tussen ons. Yere mi gudu. Is mooi wat je zegt. Zeg het nog een keer. Geen mens noch dier noch water komt tussen ons. Yere mi schat. Dat is goed. Als je dat zegt. Ik zeg het niet. Dan komen ze niet meer naar hier, toch? Hele, wa, hier. No dya. Oké. Daarom meki mi no sabi famiri. Ze zijn beesten. Yere? Is goed, papi. Als je dat zegt, dan oké. Gaan we weer een spelletje spelen? Tuurlijk, wat wordt het? Ine mine munten. 10 pond punten. 10 pond kaas. En ik ben de baas. Hey! Oh, hey! Hey. San yu e forceer, mi man? San yu e forceer? No, mi, hey. Waka rustig, mi man. Un no e feti nanga a koiri. No, a no taki mi e feti, boi, ma boi. Waka rustig, luku, luku. Ben yu e gwe libi a tra man, yongu? No, a man e vertraag tapu a toch. Mi man, te nanga now mi no man volg un ete, yere. Fa yu e bedoel? San un de van plan srefi? Yu man aksi a man dya. Kon mi taigi, kon mi taigi. Medusha boi, ei, a sma bun ne fo. Ei, mi man. Wakti, a sma bun èn? Mi wani a sma. Èn mi o tyari en. Yu wani Medusha? Yu wani Medusha? Mi man, mi man, ei. Tyari go, tyari go, tyari go. No. Yu o slaag. Ei. No gi a man howpu so, maar Medusha no luku a man nanga meki mawstroi. A no meki mawstroi, na frow. Ei, yu no sabi san umasma lobi a ten disi, boi, na tekenfilm e drai nownow de. Ei, umasma no de nanga tekenfilm sani, den sma na serieus, den sma de. Refi, ya, Friendly Fire no serieus. Ei, Refi, je leeft nog in de stenen tijdperk. Kon dya now, kon dya, kon ini a tegenwoordige tijd. Ei, luku fa den man wani broko mi, man. Ei, mi, arki, mi no wani sabi yu probleem. Mi o tyari en. Ei, no bruya, no bruya. Mi na hele meneer. Tyari go, yu o slaag, tyari go, mi man, yu o slaag. Medusha a no yu niveau. Medusha na mi dape. Mi Gado. Na mi dape. Isi. Hey, mi man. Kande yu na uitzondering tapu a man. Yu mus si mi leki wan pinpas toch, mi e du san na mi pinautomaat. Te mi pusu go na soso moni e fadon. Yu saka span. No? Dus, wakti, wakti, wakti. Na serieus idee. Hoe gaat het? Alles lekker? Rustig hoor. Oké. Fa fu unu? A no e go. Agent. Ya. Mi e dusi a seni en kon, a taki fu yu regel a wan fu den zaak en toch? Taigi en disi no ben de a afspraak, yere, 100 SRD mankeri. Na opa a teki a moni, fa a teki a moni a seni en kon gi yu. A bun, a bun, ma meki contact nanga en. Bel en, yere, bel en. Oké, a o seti. Yere? Ya, wan lekker sani ini a bakana. Bakana pas. Eigenlijk na fu nownow den kba na loopgeld. Mi o seti, kon mi o tyari go haka tide bakana, no naki ede, ya wan sani na mi. A bun, oké. Yu e volg a model. Yu mus de flexi man tapu a mata. No, mi man, no, yu no e kleur en bun, mi man. Yu kan libi a sma gi mi toch, libi en gi mi no. A man gi a pini kba yere. No. A sma nanga wan bigi kel, a sma de. Dan yu e nyan fu a bigi kel. Nog mi yere. Wakti, fu suma mi mus nyan fu yu? Yu srefi no abi fu nyan, na fa mi o nyan fu yu? Yu no o man nyan fu mi. Mi man, yu no teki sani e weri na yu ede. Efu yu abi wan frow, a taigi yu taki: schatje, ik heb een papi, yu no e feti nanga en, yu no e weri yu ede. Den sma e bereken en koni, den sabi taki den papi na snel snel den o gwe. Na yu e teki over gewoon. No, dati wel mi sabi, want na a sem model dati mi klaar. Hey, Anuska. Rafi, luku, a man bari kba yere. No, ma mi no kori, mi no wani span nanga san unu e taki. Yu no mus feti feti baka sani, na rustig yu mus de. Solanga yu e feni moni, winsi a sma abi wan, winsi man wan frow abi 1000, ma mi no e span, solanga a e gi mi moni mi de. Solanga a e gi yu moni yu de, solanga a e tyari a siki kon yu mus de tu. Siki no e kisi so, yu mus wasi go a siki. A watra san mi e wasi, noiti mi kan kisi aids. Yu mus wasi gi bepaalde sani. Mi o leri, yu mus waka furu nanga mi, mi o leri yu den sani. Yu na wan echte domboy. Mi man, lobi, lobi no e tel moro, na moni e taki now. Mi si tu. Mi si tu. A lobi san mi abi, meki mi o feni mi e du sya, èn mi o puru en fu yu. A seti. Dus, ei, sani san, ei, yu o du sani san noiti ete yu p'pa no du, boi. Dus, Etienne, a man e bribi ini lobi. Libi a man, a man mi e du san yu lobi, no? A man na sribi, a man no sabi san yu hati. Mi e du san yu lobi, man. San yu denki e psa? Mi o bigin bel, mi o bigin bel mi e du sya. Want disi no ben de a afspraak. Ei, na abonnement mi abi yere, na mi e du sya poti en gi mi. Serieus? Mi e du sya seti mi kon. Serieus? Hoe gaat het, schat? A no e go yere, a no e go. Mijn vriendin is erachter gekomen. Ya, mevrouwtje Mandy, a bari winti gi mi esde neti. Ya, a puku taki. Ya, a kisi winti, a puku eisi wan lo sani. Luister, na enigste fasi fa mi kan meki en bun. Vraag papi een 5000, laat me een gouden set voor mijn vrouw kopen. Oké, is geregeld. Oké. A man dya. So yu mus e seti sani. Ei, yu tof, ui, yu tof, yu tof, ai, yu tof, ernstig, yu tof, ernstig, yu na a man. A no mi tof, mi tof, a fa so mi tof toch. Mi no wani taigi yu, boi. Mi no wani taigi yu. Dus yu toch, fa yu dya toch, winsi na Satan kon e licht en op. A no licht mi e licht op, san yu denki e psa? Mi abi a sani san ala den frow lobi, na dati e siki den. Ma dan mi man, ma Yu mus waka nanga mi furu, frow lobi bigi bere, ma yu bere no bigi, yu no drai leki mi. No, ma dan. Wat een dag, wat een dag, wat een dag. Wan sani. A frow. Ei, du nanga mi yere. Iya. Yu abi, dan mi no man begrijp taki den sma fu mi no man gun mi pikinso. A no mi seni mi sisa fu a lelijk. A no misi en, mi brada, fu a no man feni frow. Ne tide dei, dan mi frow no bun. We. Winsi fa yu e drai en, winsi fa yu e poti en. Disi a Gado gi. Èn mi deti. Suma e naki na mi doro? Ik ben het. Mi e douche, yu no kba. Hoe gaat het met u? Je gaat uit, no? Ja, mi e douche en ik ga uit. Go pe? Mi e kon. Doe snel, yere. Pe wi e go? Mi kon, yu taigi mi 8 uur. Papi, ik had toch gezegd, papa, mag ik even met haar naar een feestje? Ja toch? Mwah. Mi e kon, vrouw. En hoe gaat het anders? Ja, ik go wakti, ik kom ook mee, mi o go tenti, mi e kon. Mi e kon. Ik mag mee. Wakti, mi e kon, mi o go tenti. Here. Fa yu e luku so, mi taki mi e go tenti. San mi mus weri? Niets. Ik heb een gimpje, is het goed? Nee, het is niet goed. U mag rustig zitten. Fa yu e bedoel? Het is een feestje voor jonge mensen. Ma dan san du mi? Ik doe aan voor jong en ik voel me jong. En efu yu feni tak' mi no mag go down, no wan sma no e go down, no e go no wan presi. Kande mi e douche niet. Yere. Mi e douche, doe no. Mi e douche, wacht even. Yere. Yu no o kmopo a strati kon langa langa kon teki mi frow, je bent vrijpostig. Hè? Dan mi e aksi efu mi kon mee, dan yu o kon taigi mi het is voor jonge mensen. Dan san du mi? San du mi? Hè? Efu a so, dan mi no denki tak' mi e douche leki wan bun vriendin, yere. Ze moest beter uitkijken. Want yu gevaarlijk moro ini wan sani sani de. Mi o go tenti. Brutaliteit met jou. Douche! U kon mijn vader zijn, dus ik ga niet halen en trekken met u. Yere. Ai, vrouw, kon gwe. Ma yu no ben taigi masra tak' a no man kon mee, no? Papi, mi? Kon gwe, kon gwe. Zo, oh. Nee, het gaat niet zo. Yere. Kom zitten, zit. Zit. Zit en luister naar je douche. Zit. Wakti, mi e bari a wagi, mi kan wakti even. Oké. Suma, yere, wacht. Armand, cool down. Denk aan je hart. Je wil Medusha toch nog langer zien? Ja. Dan moet je rustig zijn. Ma no, yu watiri mi, wakti, mi e kon, mi e kon. Wakti, wakti, a tiri watiri mi now, vrouw. Wat is er, Armand? Armand, Armand, rustig aan. Ik ga even weg. Ik ben zo terug. Mana, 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 fa yu e du nanga mi? Kijk, je gaat me alleen laten en dat, mi o dede, mi o dede. Fu Gado mi e taigi, mi o dede. Papi, je kan me toch bellen? Beter, no? Mi e kon, kom, hand. Iya, wakti, mi e kon, wakti, wakti. Papi, zet, zet. Nee, maar yere, ik wil staan, ik wil staan. Yere. Papi, ga een hemd halen. Een hemd. Ja, dan kom je mee. Kunnen we nou eindelijk gaan? Ga je of niet? Je moet thuis blijven. Doe niet moeilijk, hoor. Ik doe niet moeilijk, yere, ik doe niet moeilijk, ik doe niet moeilijk. Oh, hoe gaat het met u? Ik ga even eruit. Ga je op je vader passen? Ja, meisje, je hebt toiletten in je hoofd, no? Mensen, kom weer, hè? Hey, hey. Medusha, suma na den sma? Na thuiszorg. Meisje, na wan sortu lelijke sa. Meisje, luister nou. A no ben mus dyompo ini a wagi gwe, mi bo puru en gi en. Papa, yere no, mi no e nyan a rommel disi, yere. Un kon dya baka. Armand. Papi, ik ben wat vergeten. Je hebt me geen geld gegeven. Papa, yere. Te mi aksi papa wan sani, noiti papa abi. So. Mi dusa, i sabi omeni wi o pai a taxi. Disi a no zomaar. 100. Papa, nog een 50. Disi a no zomaar. A taxi na 112. Ik hou van je hoor, papi. Ik ook van je, mami. Ah. Dati no doro. Papa, na moni nomo i abi so? Na moni nomo i abi so, papa? Mi wroko langa. Fu tide dei mi kisi en. Efu i ben wroko so langa leki mi, i bo kisi owktu. Armand. Max. I bigi moro mi, mi yongu moro. Anga Gado wani. I no kan teki wan frow di yongu moro i. San mi no kan du? I no kan teki wan yongu pikin di yongu moro i eigi uman. Fa i du sabi? Suma gi yu a bevoegdheid fu taigi mi a sani dati? Mi srefi teki a bevoegdheid fu taigi yu. Liefde kent geen grenzen. Nee. I mus si yusrefi nownow de leki wan lawman. Èn wan lawman no sabi tak' a e law, a yu mus taigi en tak' a e law. Yu a mi bigi brada. Èn mi e law. Èn fu di mi e law. Nee, meki mi taki uit no. Mi e arki. I denki taki mi no lobi mi bigi brada? Mi no denki. I denki taki i bigi sisa no lobi yu? I denki taki i dokter no lobi yu? Mi no denki, mi sabi tak' un no lobi mi. Èn mi sabi tak' un no lobi mi frow. Efu sanede papa e taki dati? Un no lobi yu frow, nee. So wan yongu pikin. Papa, je moet je schamen, je bent een pedofiel. Papa, yu na milieuvervuiling. So wan yongu pikin. Ala doti di de a strati kmopo uit mi. Èn dati meki i kmopo uit mi tu. Yu beest. A mi yu e si leki doti. Hè? A mi yu e si leki doti. Armand, luister. Luister, mi bigi brada. Mi sabi onder sortu omstandigheden i ben de. Mooi zo. I waka miti wan yongu pikin so, wanten wanten i teki en, is niet goed, ze is niet goed voor jou. Luku no, mi e yere den sani na strati. Mi e yere fa den e kba den i moni. Mi o leg yu wan sani uit. A pikin disi a no wan makriki pikin, i si en so yere. Yere, yere, yere. Yere. I sabi a poku disi? Moni mi no ben abi. Tranga lobi mi no ben sabi. Ma sensi di a kon na ini mi libi, moni nanga lobi kon tron prei sani. Dan a baka pisi na come again. Famiri. I sabi a pisi dati? I sabi a pisi dati? Mi no ben sabi. Dati meki tide dei mi no wani leri sabunu. Want sensi di a kon na ini mi libi, meki famiri kon tron doti sani. Mi feni taki na psa un psa kon langa langa kon bemoei ini mi libi. Jullie zijn zaaksels onderling. Jullie kunnen niet voor me komen bepalen. Papa. Het kan, ma dan un go na strati. Papa. Efu un snapu a strati bari sani, dan mi no e span. Papa, efu yu no ben de mi p'pa, mi ben naki yu wan faya klap. Papi, ai 5 minuten. Mi no du en. Mi abi lespeki gi, ma mi feni en jammer. Yere, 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 luister. Luister, mi schat. Je mag gaan, mi nanga yu p'pa o sidon taki wan sani even. Hoor. Yu e bari taki lobi yu no ben abi. Yu feni lobi now. Anga Gado wani. Yu de capabel. Anga Gado wani. Genoeg. Yu e regel ala sani bun. Tuurlijk. Stabiel. Kon go dringi wan sani. Dan wi o de a tori moro bun. Yu o tyari mi go dringi wan sani. Ai, kon. Mi o bestel, want yu no mus poti sani fu kiri mi. Ere. Anga poti sani fu kiri yu. Yu o go, pe yu e poti yu mofo go kba? Omeni sani de fu kiri yu kba, dan mi o poti sani fu kiri yu. Yu e prei wan echte man, dan yu e nyan a meid. Fesi fu yu gersi kon a pima. A mi yu o go taigi sani. Mi o leri san beflapi e kon. Mensen, pauze. Meisje, kom dan. Yere, altijd mi e waka a yu baka. Dati wan bakasei yu abi. Omdat mi tyari skin. Iya, ma te yu e go pupu, fa yu e verschoon yusrefi? Fa mi e verschoon misrefi? Op een normale manier. Want a no spotu dipi yu mus dipi go. Yu e panya den futu èn dan yu e dipi go. Pe yu anu no e doro, a fu yu lai wan ten langa watra, dan yu e tyukutyuku klok, klok, klok. Dus na drape fu yu e bari klok, klok. A watra toch? A no spotu dipi dan. Maar meisje, mi abi fanowdu fu los wan tori op, meisje. Fa a waka, sortu tori? Yere, yu sabi a brada fu mi? Armand. Armand. Aya. Fa a waka? Yu sabi o langa a frow fu en ben dede toch? Dus a no a frow, ma a teki wan sortu sani poti na en tapu drape. Ma un no de eens nanga a tori. Dat kind is veel te jong voor Armand. Oh, nee, nee, dus dat, nee. Want yu sabi o langa mi e luku a jongen dati. Dus now yere, nu moet je je kans gewoon zien. Yu sabi a man dati altijd na wan man van puntjes op de i. Mi o tyari yu go drape. Yu no abi trobi nanga a pikin meid, a wan pikin meid. Yu e go, yu e meki yu modo, je mag vrij zijn daar thuis. Yu no frede. Fra fesi a bele bigi. Dus dan te mi o go na en, dan yu check mi. Nee, nee, nee. Dan te wan schijn even, dan mi e knapu expres, dan mi e meki so. Yere, yere. A fasi fa yu waka so net, je loopt te gracieus. Yu ferstan? Te yu e waka, yu mus waka en gewoon rustig, leki fa mi abi mi pikin bele so a bakasei. Te yu e naki en rustig, pap, pap, pap. Je sleept, je sleept. Yu no mus srepi, luku baka. Yu kan si tak' mi ben de fotomodel fosi. Yere, te yu e waka, yu e teki en rustig. Pap, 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 pap. Kijk, hier zit er een 5 gulden en hier een 10 gulden draaien. Weet je? Maar yu, te yu e waka, yu e drai en tumsi, 50 nanga 100 gulden, a furu tumsi. Baya, un sa proberi yere te mi doro drape. Suma na a heri san? Suma na a edeman fu bakru di snapu drape? Ei, Paula. Ai, mi de. Fa yu sabi no? Fa yu kari mi, ei, Paula? Mi nen Eifora. Ya, Eifora. Oh, Eifora. Oh, a wan Sneisi. Ha? A wan Sneisi. A gersi wan sortu sani yere, mi no sabi efu a Sneisi precies. Is een Aziat. Ya. Hallo. Ya, da. Fa yu nen? Fa mi nen? Ya. Mi nen Johanna. Johanna. Ya. Johanna. Ya. Eifora, san yu o luku? Ma san de fu du nanga yu? Saide yu wani sabi fa a nen? Mi lobi blaka meisje. Yu lobi blaka meisje? Ya. Yu lobi blaka. Ma yere, luku. Blaka frow mi lobi pon fasi. Yu luku mi? Luku, a luku yu. Taki yu gersi wan leliputter. San mi kesi? Wan leliputter. Dan yu, san yu kesi? Ah, san mi gersi? Yu kesi pokkepoot. Ah? Iya. Yere. Ma mi no luku pokkepoot, mi luku zonneblom. Yu luku zonneblom. Ya. Yere. Yere, omu. A no kari mi omu, mi lo trow nanga yu, tante, toch? Sneisi. Ah. Arki mi. Ya, mi arki. Alo, Silesi, mi aloi. Aloi? Ya. Oké, arki mi. Arki, ya. Meki mi leisi yu mi boskopu. Sortu boskopu? Wakti, snapu bun, dan yu seti a wiri gi en. Te mi e go a onti. Te mi e go suku wan pakira. Dan te mi go a busi, dan mi mus sutu a pakira. Ma mi no mus wai busi opo fu man feni go sutu pe a pakira de fu posi mi feni en. Yu klari? Yere. Èn mi, mi no e nyan pikin yongu sropopo. Mi abi bigi sropopo, mi e nyan nanga bigi komkomro. A dati mi si yu tifi lusu wan sei. A no a trobi. Yere. A no a trobi. Aliki. Mi a lo wan bigi fowlu. Mi na kolibri. A mi lobi soso blumki. Oh, dus yu lobi blumki. Ya. Èn wan kolibri e soigi. Ya, lobi soigi. Oh, yu lobi soigi. Ma mi lobi soigi pokopoot. Mi lobi soigi pokopoot. Yu no wani soigi. Yere. Yere. Yu no man soigi den bokopoot fu mi. Want a kelk fu a bokopoot fu mi den bradi moi. Yu mofo o lasi nini. Bokopoot fu feli pikinso. Luku yu. Efu mi abi yu leki frow. Iya. Mi abi fu go katapila. Oké. Ma efu, yere. Wakti, mi lo klari. Jij, je bent klein van gedachte. Ja. En dan heri yu fasi fa mi si snapu drape. Je bent ook klein van. Ya, ma yere, dati si a lo mi. Den yongu leki yu not so. Ei, Fola, yere. Tisi a lo mi fout. Tisi na mi p'pa nanga mi m'ma fout. Mi p'pa taki mi m'ma, mi lo poti ala ele, mi poti afu, dan lo mi tan satu. Oh. Efu mi p'pa ben poti ala, mi langa moro yu. Yu langa moro mi. Ya, efu a ben poti ala, ma a lo poti ala. Ma dan yere, fa a no poti ala. Dan yu tan so pikin, dan zeker yu na a noti. Ma yu mu luku bun. Luku bun, brandweerslang langa, wan watra fadon leti dya. Yere. A te tisi. A brandweerslang langa. Mi e dyuka nanga wan pines, a watra e spoiti so. Te disi spoiti yu fadon. Yongu, no teki nen di yu no abi ya, den sani. Yere, Aloy. Jouw verzoek is niet ingewilligd. Het is niet gehonoreerd. Suku yu geluk wan tra sei. Dus mi lo abi geluk dya. Want te mi wani lafu, dan mi e go a Talia go lafu. Ma mi no man lafu ini mi sribi kamra. Yu kon lafu. No. Yu kon lafu. No, yu no lafu so. Fa, taw tigri so. A no, yo, yo, ba. Hey. Yere, mi kon ferteri yu wan pikin tori. Wan pinta, a pikin. Te yu poti yu mofo, yu wani moro, yu pili moro, yu pili moro, yu nyan wan heri paki. Yere. Ma efu yu nyan wan, yu kan nyan wan heri paki. Wakti, wakti, wakti. Ma efu yu a ferkowtu, mi no lobi pinda. Wakti. Yere kon, yere, yere Aloy. Ya, mi sabi, wakti. Wan presi fu go. Mi srefi wani. Wan nownow de yu e gwe ini mi yuru. O, yere tya, dan kon meki wi fosi. Ma yere, mi wani taki wan pikin tori fosi, yere. Ma efu mi kisi yu, baka leiki mun yu sa ferteri ala suma. Wakti, wakti, wakti. Aloy, Aloy, gersi den owru porter batra. A no e sari ensrefi no? Nee, ma kande o bewerk yu, want jij weet van alles. Yere, 9 yuru a e start. Twee over negen is hij out. Ma yere san wi o du, wi o go na mi brada. A dati, dan a ben geboren, di mi p'pa ben poti en go, mi p'pa poti go helemaal. Nee, dus a langa moi. Yere, mi si no e skin. Want wan leisi a ben weri wan moi syatu bruku. Mi taki, Gado, san furu so a fesi sei. Dus di yu no abi fu taigi mi, mi sabi. Oké, bigin sori mi fa yu e waka. Baya, yere, mi o waka mi fasi, yere. Oké. Niet te gracieus, hè? Oké. Dan mi e kai baka, kon gwe. Ma yere, yere. Yu sabi tak' mi no lobi te yu e krei, toch? Je moet niet huilen. Yere, mi sidon e troost yu, ma tranga no, yu no man taigi mi san na a probleem. Yere, yere, mi schat. Wat is gebeurd? Waarom huil je? Hè? Yere, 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 yere. Kom tot rust. Kom tot rust. Wat is het probleem? Papi, papi, ik moet mijn tante betalen. En ik heb dat geld niet. Daarom huil je. Ja, papi, omdat als ik papi zou vragen. Papi heeft me gisteren al geld gegeven, dus ik dacht, ik vraag papi niet meer. Hoeveel moet jij je tante geven? Papi, 500. Na fa sani dati yu e krei, mi schat? Gaat papi wat geven? Yere. Fa den yongu boi taki a sani, a na 500 SRD. Na pikin tori. Eya, na pikin tori. Papi, dan gaat papi me het geven, no? Waarom niet? Ja, kom door. Wat is gebeurd? Medusa, yu sabi omeni dei tante e wakti a moni, tante abi en moni fanowdu. Papi, zie je, is mijn neef, maar kennis. Armand, Armand. Etienne. Mooi zo. Papi, mijn tante heeft hem gestuurd om het geld te halen. 500 SRD. Ja, papi. Medusa. 500. En na wan geldschieter, tante ben teki a moni gi a Laurent, a tron 4000. 4000. Wacht, ik ga het geld voor je halen, hoor, mi schat. Papi. Nico. Papi, loop voorzichtig. Iya, iya, iya. 4000. Ja, pap. Na pikin tori. Papi, geef me die, papi, geef me die 500, dan schrijf je een cheque. Iya, iya, wakti, mi e kon. Tyari, yere, luku langa tante abi en moni fanowdu. Sari, man. Hey, Adon. Hey. Waar ben je gisteravond geweest? Ik ben nergens geweest. Je was thuis, toch? Ik was thuis. Want ik moest op papi letten, toch? En luister nou, schat. Ja, je gedraagt je, want efu papi libi yu, mi dede. Ga je niet eten, hè? Nee, mi o tan sorgu, maak je niet druk. Papi, lukt het? Blijf doorhuilen, mi wani taximoni tu, blijf doorhuilen. Taxi? Taximoni. Maar ik heb je gisteren toch al geld gegeven? A sari toch? A moni dati kba. Luister nou, Etienne, efu mi yere yu e gi wan tra frow wan sensi, mi o ki... Je moet niet huilen, het komt goed. Mag ik verder ontvangen? Je moet niet huilen. Ja, pa. Alles is hier. Ja. Is goed. Kijk, zeg tante, het gaat niet meer gebeuren. Oké, zal ik doen. Is goed. Oké. Ik bel er wel. Maar ik ben met een taxi hier. Mi o naki. Is goed. Groet daar van me, hoor. Is goed, zal ik doen. Is goed. Oké. A bun. Oké. Is goed. Voorzichtig. Voorzichtig, ja. Groet mijn man dan. Ja, groet tante voor me, hoor. Ja, zal ik zeker doen. Yu taigi tante dati mi no sabi en, maar no. Wan dei mi o seni wan pakket kon gi en, yere. Oké, zal ik zeker doen. Ja, mooi, mooi, mooi. Ja. Fijne dag verder. Ja, hetzelfde. Medusa, ik ben weg, hoor. Is goed. Ja. Aha, is goed. Is toch opgelost? Dankjewel, Arie Armand. Graag gedaan, mijn schat. Graag gedaan. Daarom hou ik van je. Hoe is het? Suma dape? Alo, Ifa. Alo, alo man. Ai go. Ai kon ya. Mi si tu, mi si tu. Mi toki safa. Medusha. Oh? Medusha. Mi tosa. San yu wani? San mi wani? Yu lo sabi san mi wani? Ei, Aloy, no kon meki lawlaw sani ya. San yu wani? On ten yu o pai mi? Yu sabi omeni sani yu teki? Yu teki soya oli. Yu teki pleile pola. A yu teki sawatin. Yu teki kasi, plete, potlos, ei, sukru, sawtu. Yu sabi a yun kon tili pikin so, kolofloku srefi yu teki. Ala man, omdat mi sabi yu, yu seni yu granpikin kon. Yu sabi dati mi no e frow toch, dus no kon taki taki sani dya. Oh, sorry, excuse, pardon. Yere. Schatje. Ja, papi. Zeg maar dat hij liegt. Papi, dus ik zou je zeggen. Dat hij liegt. Nee. Dat ik een paar keren niet heb betaald. Maar ik heb je altijd geld gegeven. Dat is waar, maar soms gaat dat geld ook weg. Als je niet kan betalen, je woont met mij. Samsa? Ja? Omeni a mus gi? 1500. Mi o tyari en later gi. Ah? Mi o tyari en later gi. Maak je niet druk, je hoeft niet meer te gaan. Na pikin tori. Ah ja, pikin tori. Wakti, mi e kon. Ja, ja, ja. Aloy, a no 1500. 1500? Ja, 1500. Ei, ma yu span en. Yu teki so wan owlu owlu man. San yu o man du gi mi? Mi. Kande dape lo wroko, ma tra presi kan wroko. Ala frow yu e suku, Aloy, ala frow. Plus yu greedy. Efu yu ben lobi mi, yu no ben kon teki a moni dyaso, toch? Alo Kliti, yu prei mi omeni leisi, toch? Yu taki gi mi bel tegoed, mi kon tala, mi wakti yu. Ala leisi mi wakti, mi wakti, mi wakti. Mi no kon moro. Mi kibri someni kontu, mi tali mi trowe alamala. Soms mi teki. Omdat yu e taki taki sani nanga en. Omdat mi teki fleke trawan bigi te mi poti a faton direct. Papi, lukt het? Kom dan. Èn no kon dyaso moro, yere, kon aksi moni moni sani. Lo mi loko moro, yu gi mi yu telefoonnummer. Mi no wani gi mi nummer. Oké, thank you. Yu kon meki paiman baka. Mi no kon moro. Eh? Ei, a sari. Oh. Da. Abu Alman, thank you. A no Aleman, Armand. Aleman, ya. Ah, mi tosa. Sisela mi tosa. Ah, ai, abu. A sari. Ya, abu. Ah. Mi no sabi fa a Sneisi disi gebore dya, dan a no man taki bun. Mi no sabi fa yu kan meki paiman ibri yuru tu. Je moet rekening houden, mijn schat. Luister. Het gaat niet meer gebeuren, papi. A moni no e gro na mindri baka. Het draagt eens wel op. En efu yu luku a sani go, yu luku a sani kon. Na soso paiman di yu meki, mi schat. Ik vind het niet erg om ze te betalen, hoor. Maar ik vind van, hou een beetje rekening toch. Ik ga rekening houden. Gaat niet meer gebeuren, ja? Geen probleem. Hè, mi schat? Is de laatste. Ja, ja, ja. Oké. Dus, kijk, ook al maak je Mi o meki a de pikin wan. Ma dan a no mus de na wan presi, want ala pikin wan e tron wan bigi wan. Maar papi, hoe klein moet één zijn? Als het kan, zelfs één SRD. Begrijp je? Dati na a moro pikin wan. Is goed. Begrijp je? Suma dape? Ai, boy. Brada mi. Fafio. Papi, ik kom, man. Oké, mi schat. Armand. Opo ete pikinso. Armand, Fafi. Goeiedag. Yu kan go sidon dati sei, sidon dati sei. Oh, oh, oh. Yu kan waka so yere. Johanna. Johanna. Kon even baka. Dan yu go dati sei baka even. Broer, fa? A no e go. Yere. Mi o dede. Nee. Gaat het niet, meneer Armand? Armand. A no e go. Armand. Mi e begi, mi e begi. Armand, mi ben taigi yu toch. A wan vriendin fu mi sa lobi yu gevaarlijk. Yere, zus, meki mi nanga yu tan bun. Yu sabi tak' mi lobi mi, wakti, wakti. Armand. Wakti, Armand. Wakti, wakti. Wakti. Sst, sst. Armand. De rustig, wakti. Armand, arki, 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 meki mi leg yu wan sani uit. Den bigisma. Armand, den bigisma disi mi teki. A bun, bel suma yu wani bel. Wakti, mi taigi yu no mus stori. Yere, yere, yere. Yere. Hallo? Ja. Is dat de dierentuin? Ja. Yere, meneer. Meneer, mi e teki Gado loktu begi. Seni den manschappen fu yu kon met spoed. Wan struisvogel e dwars ini mi oso. Iya, meneer. Armand. A sidon leti na mi sei, mi e begi un kon puru en gi mi. A o kiri mi. Ma Armand. Armand. Ma fu sanede yu e bel a dierentuin? Je bent toch een dierenliefhebber? Ya, ma den gedierte disi mi no lobi. Yere, Armand. Meneer Armand. Armand. Yu na a vrouw. Mi abi. Ai, mi e begi, mi e begi. Mi e begi. Armand. San yu abi? Mi abi vrouw, mi e begi. Yu abi vrouw. Mi o wasi krosi gi meneer Armand. Mi e begi, no fasi mi. Armand, san yu abi? Mi o bori papa gi yu. Johanna, wakti, meki mi taki nanga mi brada. Armand, wat gebeurt er? Wat gebeurt er? Hij heeft bezoek en toen? Ah, Johanna, zeg kom. Armand, Eh? Kan je gasten vragen om weg te gaan? Wie, ik? Jawel. Iya. Meisje, meisje. Yu e schijt wan schijt di bigi moro yu bere. Yere, yere. Mi e sidon te wan man. Iya. Yere, yere. Na. Armand, san yu taki, yu abi vrouw? Iya, luku. Na wan frr. Kijk. A frr, frr, na man yu kon suku dya? Na man yu kon suku dya? Ze is hier met mij. San yu taki? Ze is hier met mij. Bent u naar een man komen zoeken? Als ik naar een man ben komen zoeken, ja, mi no kon suku wan man. Ik ben bij mijn man gekomen. Yere, yere, yere. Yere, Johanna, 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 yu dyompo a skotu tumsi snel. Nee. Yu e ferstan? Maar het komt in kannen en kruiken. Het is niet zijn vrouw, hoor. Na gewoon wan toys, of wat ze het noemen. Mami. Na den heren den e taki toy boy. Mami. Bij hem is het toy girl. Want mi si taki a epi fu en kroiti. Uit alle respect wil ik jullie vragen om weg te gaan. Met Gods wil. Uit alle respect. Kunnen jullie weg? Luister, uit alle respect vind ik je brutaal. A vrouw taki yu mus gwe, dus je moet weg. A vrouw. Yu nanga yu struisvogel, mevrouw, mi e begi yu, no kon moro krosbei. Yere. No, no, vast. Johanna, Johanna. Wilt u mijn man met rust laten? Papi, zeg die mensen laat ze weggaan. Un kan gwe. Gaan jullie weg. No meki mi du leki wan agu, yere. Yere, we, efu yu du leki wan agu. Yu sabi fa den e kari wan manengre agu? Arnold. Èn dan mi o kisi a umasma agu, mi na Arnoldina. Kon. Mi e begi un, un kmopo ini mi oso. Papi, is het geen man? Broer. A gersi man, a gersi uma. Bijna a gersi wan sani san anu meki futu skopu. Want yu e bereken. Yu e bereken taki a vrouw yu feni. A mi vrouw. Luku, yu e dok onder en blue velken, hè? A no a trobi. Na mi vrouw. A yu vrouw. Iya. Mi breiti. Dag. Ma mi e gwe te mi firi. Doei. Jaag ze weg. Dag. Arman. Gwe. Je ziet me heel gauw, hè? Noiti. Johanna, Johanna, libi, libi. Papi, rustig. Je hebt je vrouw toch? Waarom maak je je druk met die gasten? Wacht, mi futu e krasi mi. Johanna. Di fu mi opo e du wat. Niet voor mij. Hallo. Mensen, bezoek bedankt. Bezoek bedankt. Bezoek bedankt. Kunnen jullie gaan? Gi mi wan piri, meisje. Nee, nee, nee. Bedankt. Bedankt, bedankt. Meki mi gedragi misrefi. Un gwe. Ik wil me ook gedragen, daarom vraag ik u beleefd om weg te gaan. Yu no abi vraag den beleefd. Un kmopo uit mi oso, un gwe. Waka, waka, waka. Taki nanga yu bakasei nanga a meisje. Respecti, waarom luisteren ze niet? Kunnen jullie weg? Ik ben weg, hoor. Ja. Nee, hoor. Kon gwe, kon gwe. San yu e snapu e luku? Disi wan tyi. Belachelijk, hè? Je mensen zijn onbehoorlijk. A vrouw lelijk so te batra, betre Gado ben gi en pikin minder billen. Nanga wan pikin moi fesi. Iya, iya. Iya. Nee, ze is lelijk. Iya, yere, efu mi ben luku so wan vrouw, betre mi ben dede. A takru, a takru, a takru moro mindri neti. Papi, papi, meen je dat echt? Yere, mi e puru mi ati dan poti a tafra. A no e bron, a no e broko, a no e vernietig. Omdat mi e meen en, ze is lelijk. Ze is afschuwelijk. Is goed. Yere. En je houdt van mij, toch? Met Gods wil. Je doet toch alles voor mij? Tot nu toe. Ja, tot nu toe doe ik alles voor. Hè, mi schat? Dan, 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 dan. Woe! Oei, yere, niet te snel, niet te snel, wacht. Hey, wacht, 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 wacht. Hey. Laten we een beetje gaan uitrusten, hoor. Want heri dei sma e kon dyaso. Ja, ja, ja. Ja, nauwelijks weer. Laat me die deur sluiten. Ja, mi schat. No wan sma no abi fu kon moro dyaso. Ja, ja. Wat? Loop dan, papi. Schud het voor me, schud voor me, schud voor me. Oi. Stevie no so de. Oeh. Ei, yu a howpu ete. Boi, a howpu san mi abi. Mi no denki wan man o man puru en, boi. De rustig, yere, mi man. Ei. De rustig. Ei, mi man. A man bari kba, yere. A man bari mi, dan san? Go, luku, luku. Kon mi leg yu uit, mi man. Mi go, toch? Mi go, mi oefen. Mi man, soso moni Medusa e suku, mi man. Yu abi moni. Omdat yu no oefen bun. Yu oefen nanga formule. Dus yu abi bribi tak' lobi o wini a zaak. San lobi no man wini? Saka no tranga, soso muntjes dya. A man sa e kiri mi, boi. Ei, mi taigi un wan leisi tak' mi o feni en, èn mi o feni en. Omdat mi sabi fa mi e seti mi structuur. Yu denki mi e lon go zomaar dan mi dyompo teki taki? No. Te mi go mi e firi fosi efu a taki grati, efu mi no grati fadon. Dan fosi mi e hori en. Ei, yu o dyompo teki a taki toch. Medusa o broko en. Ei, Amansi boi. Ei, yu no sabi mi. Yu no sabi mi. Ei, yu mus leri sabi mi, boi. Mi o sori toch. Yu nanga a tra man mi o sori tak' mi o feni en. Refi. Refi, yu na mi brada toch. A no now un e waka. No bari fu a laatste leisi, mi man. Hou op. Dan luku. Hou op. Efu yu ben de mi brada leki fa yu e taki, yu bo power mi. Mi e power yu toch. Ma efu mi si tak' a systeem no waka, dan mi o taigi fu yu no go doro toch. No, a sani san a tra man e du na rommel. San mi wani du na orsi. Mi na lobi mi wani lobi a sma. Trouwens, mi lobi en kba. Ei, ei, yu e du san, luku, yu e du san yu wani. Fa fu unu? Ei, go Dani, fa fu yu? Oké, rustig, rustig hoor. Dag Medusa, hoe gaat het? Goed, goed. Oké, mooi zo, mooi zo. Dag Medusa. Middag. Luku no. A wan nanga blauw. Dat sluit, sluit. Dat yu sabi tu toch? Rika, a wan nanga blaka. Sinds a wan fu den dei yu frigiti. Dus a trawan yu e pet. Ai. Yu e lafu? Ya, mi vrolijk, mi vrolijk. Taki no, taki no. Aangenaam, Riffy, meer bekend als Ik Pak Je Wel. Medusa. Ya. Marie. Inesta. This fire. Ma san psa? Ma ik luister. Oh, nee, ik moet Marie even wat zeggen toch. Oké. Seti a sani. San mi mus seti? Hey. Na a deal disi un ben abi. No, ma mi libi ala sani over gi yu toch, Marie. Namo dan en. No, mi, ma yu mus seti en. Leki wan vriendje yu e du. Pref yu taki kon miti a sma, dan yu snapu e wakti mi mus seti. Yu wani en? No, no, no. Mi wani en, mi wani en, mi o teki en. Medusa. Mi o teki en, mi o teki en. Mag ik nog een keer kennis met je maken? Aangenaam, Riffy. Meer bekend als Ik Pak Je Wel. Eigenlijk heb ik je... Het klopt niet, hè? Riffy. Medusa. Oké. Riffy, Riffy. Ik luister naar je. En hoe gaat het met Medusa? Het gaat lekkertjes, hoor. Alles lekker? Ja, hoor. Volg Eikon, Eikon, Eikon. Hoe is je dag tot nu toe, Medusa? Het lukt wel. En wat ik Medusa wil vragen, ik zit altijd met die vraag. Heb je niet een nummer waar ik je kan contacten of zo? Dat is wel een domme vraag. Maar wie heeft vandaag de dag geen telefoon? Vele dames. Ik denk, misschien is je vriend streng of zo. Misschien heeft hij het afgepakt. Ik heb geen vriend, geen man. Hey, Lee. Hey, Lee. Oké. Mag ik je nummer, Medusa? 855271. Ik, ach. Je hebt niet eens een telefoon. Meisje, oh, oh, die skeer, skeer, bayer, hè? Wo miti. Niet eens zo'n telefoon na jongen na abi. Oto, je hebt mi pai, mi pai. Het is op de charger. Refi, mi brada. Yu si den sani san mi e taigi yu? Heri ten mi snapu e luku yu. Heri ten mi snapu. Omeni dei yu e weri mi ede, yu e prei wan meid man, terwijl na zomaar. Zomaar, efu yu telefon de tapu a charger, dan fa yu o man yepi a sma nanga wan sani? Mi o man yepi en. Fa mi no o man yepi en? Bijna heri dei yu de na strati kba, dan yu telefon de na charger. A no, mi ben go na oso even go charge en. We miti, te yu de serieus nanga te yu telefon de volgeladen, dan un sa taki. Na yu mus fu taigi a sma wan lawlaw sani. Refi, mi bari. Yu no bari mi neks, yu e blaka mi na baka. Ma yu ben kan taigi a sma tak' a no mus aksi telefon, wenki en no, yu dape to, yu de baka mi, wenki en. Refi, mi wenki tak' yu no mus go kba, yu si, a gi yu a pingi, yu no e doro, mi man. Boi, a man si yu no e bribi tak' mi o doro. Ei, Refi, dadelijk. Yu a hoop ete, no? Mi man. A sma o meki yu dyompo bosyo sondro fu yu wani, mi man. Refi, voor de allerlaatste keer. Kaba nanga gekkigheid, mi man. Ei, a man si, man. Kaba nanga gekkigheid. Ei, mi no bari moro, yere. Yu si den munt, a o go nanga srefi den, nanga heri bruku a o gwe, yere. A o panta pata, a o panta tren, ala sani a o panta fu kan feni moni. No span, no span. Ma a no man teki en. Kon het helemaal niet zak. Mi o taigi yu eerlijk. Ze past niet bij jou. Efu yu si a tapu Facebook, ala den man san a abi e du. Is niet makkelijk. En ik ken jou, je bent mijn grote broer. Ik weet heel zeker dat je je mannetje niet kan staan. Max, mi de zeker tak' yu si bun. Yere. Mi, luku, wansi mi no ben si bun srefi. Yu man gebruik yu ferstan. Yu wan bigi kel. Yu no man stand up for your right. Dan yu o teki wan yongu meid e prakseri tak'. Yu sabi omeni man nanga meisje disi e sanga banga. Yere. Mi waka suku en ala den adres pe a ben de, yere. Mi suku en go, mi suku en go, mi no man feni en, yere. Ala sma e taigi mi tak' den no sabi fa a de. Ya, ma wi e warskow yu kba, yu no piri smuru now. Luku o langa wi e warskow yu kba, yu no wani yere. Stop met dat ding. Suku wan sma san na yu gelijke, wan sma nanga san yu kan abi wan stabiel libi, wan sma san e begrijp yu ango ankon. Yu no man lon den heri level lon disi moro. Eigenlijk a sma dati de kba, ma yere. Ya, mi yere a heri verhaal dati. Ma na lobi san mi lobi a pikin toch. Ya, mi hori yusrefi bezig nanga dati, no bumui moro nanga, fa a nen, mi dusi kano. Mi dusi, mi dusi. A betre a ben de mi dosu, want a pikin tyari dosu. Yu sabi san mi o En jij op jezelf, mi kano ye. Yu e soigi go, yu e soigi go, yu e soigi go. Yu e ferdon a heri pikin buba fu a pikin. Yere, yu sabi san mi o feni mankeri. A fasi fa a ben waka ini a oso, dan yu lolo nanga en skin, a dati mi e misi kba. Ai. Ai, mi dusi, mi dusi. Yu dusi. Mi dusi. Yu dusi libi nanga yu. Yu sabi omeni moni pasa, omeni sani yu lasi. Mi e sari yu, yongu. Fosi mi aksi en efu a lobi mi, a taigi mi ya. Èn now mi no man feni en no wan sei. Ala den adres pe mi e waka, san mi sabi tak' a ben kan de. Ala sma e taigi mi tak' den no si en. Ma luku, yu umapikin. Fernanda seefi heeft dat ding kwalijk genomen, den sani san yu taigi en, yere. Ze heeft het heel erg zwaar opgenomen. Yere, mi e begrijp en. Mi ben e meen en, ma mi no ben bedoel en so. Dus mi hoop tak' a sa feni wan presi ini en ati fu kan vergeef mi. Mi ben breni, a lobi ben drungu mi nomo so. Ai, disi hebi. Ma na sortu verdriet yu abi, verliefd ete? Yere, yu sabi, den man e taki wawan bun lobi de ete. Ma yu probeer eraan te werken. Ma son leisi a no e go. Mi e begrijp yu, mi brada. Mi e begrijp yu, maar jij bent ook niet de jongste meer. Yu no meki yu ati e rammel so. Hori yusrefi rustig nanga wan di zus tyari kon gi yu. Luku fa yu man ango ankon bereik wan sani, yu no ferstan. Te a sani weri yu, suta lobi singi yu anga pikin krontoli. Te yu ferferi a boli pikin papa gi yu nyan, yu kon sidon afu yu e wati go wati kon. Ya, wat dat betreft mi no mag lei, bori mi pikin kari papa gi mi. Papa. Ya, mi skat. Na krei papa e krei. Nee, no moro. So. Papa, mi begi yere. Nee, na man. Mi anga yu omu ben sidon e gi wan tori. Iya. Hallo. Armand. Iya. Armand, mi doro. Iya, mi skat. Oké. Alhoewel yu e si wan bigi verschil yere. A kari papa di mi ben bori gi yu, dringi en toch? Iya, mi skat. Oké. En later krijg je pindasoep. Mooi zo. Met saba tonton en bana tonton. Yere. Broer. Ja, zus. Yu e si a verschil wel. Ja, natuurlijk. Ja, ja. De afstand van noord naar zuid is vreselijk groot. Ja. Het is een rijpe vrouw, hè? Wat zeg je? Maar lepi te yu pori eigenlijk. Nee, maar mi lobi fa a e meki moeite, a e meki modo. Ja, ja. Dat is mijn schijnen pruik, zij weer. Wie daar? Wie is daar? A de leki wan heri panda se kam tapu now. Ya, ma wi e kon gi. Ya, ya. Goeiedag, goeiedag. Ah, agent. Ja, hoe gaat het met u? A e go, a e go. Na a neef fu Midushi. A neef fu en. Ja, neef van Medusha. Ik moest wat geld van Medusha, ik moest wat geld van mijn tante komen halen bij Medusha. Is ze thuis? Wie? Tante. Yu tante, suma? Midusha tante. Midusha tante. Midusha tante no e libi dya. Nee, ma Medusha taigi mi, mi kan kon dya so kon teki a moni. Nee, Watermolenstraat, a dape yu mus go. A no dya. Yere, meneer. Taigi en tak' den yuru disi a bank disi no e wroko. Yere, a ben de wan paiman. Omeni a ben de? 6000. Broer. Hallo. Je geeft niet af, hè? Mijn vader is geen bank, hoor. Wat voor 6000 yu e kon suku dya? Fa, fa, nee. 6000 yu e kon suku dya? Luister, luister. Meneer, mi o taigi en tapu wan gevaarlijk mooi manier. Vanwege bezuinigingen geen donaties meer. En Arman, Arman, je pinpas is bij mij. Ja, maar dat is geen probleem, vader. U kunt een cheque uitschrijven. Hey, hey, hallo. Yu yere Hoefdraad taki kba. A situatie a kon precair. Fijne agent. Ja. Arrestatie. Yere no, brada. Efu yu tan tumsi langa, Hoefdraad taki kba, dan dadelijk justitie en politie o taki nanga. Yere no, meneer. Mi omu taigi yu kba, yu no abi stationair. Ya, yu no abi stationair. Ja, maar ik bedoel van... Mi feni yu e lul tumsi langa. Ala dei, yongu. Hey, vader. Nee, yere, mi e begrijp en, a e si en pikin so fu waka gwe, yu kan waka gwe rustig. Yere, agent. Vader, hoe zit het met dat geld? A moni no lon. Hey, ja. Donder op. Hey, no fasi mi, yere. San psa? Ma san yu psa? Ma san yu psa dya? Vader, vader. Vader, a moni o lon. Hey, brada, luku no, no meki boy kaka loktu no. No meki boy kaka loktu. Meki boy kon kon dresi fende. Meki boy kon kon. Tante libi en. Vader. Yu o go na strafu, dierenbescherming o sroti. Vader, mi no sabi fa yu o seti en, ma mi tante abi en moni fanowdu. Yere, kijk. Yu boi. Go na strati. Go a strati, yo. Yu no e yere, go a strati. Hey. Ini a wiri. Ini a wiri. San psa? Hallo. Wat is jouw probleem? Hè? Yere. Yere, Johanna. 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 San psa? Johanna. San psa nanga Johanna? Johanna. San psa? San gerskil so? Yere, san gerskil, ma mi a no keri. Yere, weri a sani. Gado. Yere. Mi breiti gevaarlijk, mi breiti gevaarlijk fa yu kon ini now so. Yu tyari pikin vreugde kon ini now so. Ya, vreugde. Ma nee. Johanna. Yere, yere, yere. No. Yere. Zonder pruik, boy. Te mi tata. Yere, zonder of met, ma mi sabi tak' Arman lobi en. Ya, ya, ya. Yu lobi en toch? Yere. Te yu nanga Arman de ini a dungru, sorgu yu no puru a pruik. No so yu o meki a trawan kisi nachtmerrie. Nee, Arman is ervan op de hoogte. No, no forceer, no forceer a trawan. Rustig, rustig. Pe mi ben denki tak' te neti mi ben hori san fu wiri. Al die tijd is het een kale kop. Rustig, rustig, rustig. Rustig. Da tante, taigi a pruik e bron. A boi feni mi wan wipi nanga a pruik. Ma suma, dus efu mi miti nanga a yongu disi a strati, mi no sabi sama nanga o psa. Johanna. A lati, sma sabi kba taki yu a wan kale kop. Is het you, meneer? Arman! Papi. Kon gwe, yere. Tante, kon gwe. San psa na sonde man. Papi, vergeef me voor alles wat ik heb gedaan. Papi, ik ga het nooit meer doen. Ik ben maar voor een paar maanden weggegaan. En je stuurt ook geen geld meer voor me met mijn neef. Clara snetchi, Clara snetchi. Clara snetchi. Wat is er? Je houdt niet meer van me. Ik weet zeker dat je van me houdt. Geef me een bosje. Hallo, papi. Stuur dat ding weg. Armand. Armand. Wat is er? Praat tot me dan. Hallo, no seti en so. Yere, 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 yere. Yu sabi o langa mi e lon suku yu? Ik ben even maar weggegaan, papi. Ik heb niet even gezocht. Mi suku omen dei, omen mun, omen wiki. Maar ik belde je wel, toch? Te mi ben bel yu, a ben de 597. Mi ben taki nanga voicemail. Yere. Vergeef je me? Heb ik al gedaan, mijn schat. Mag ik weer komen? Nee. Ik heb nu iemand anders. Hoor, mijn schat. Maar mi no trobi. Dit. Armand. Zij. Armand, mi o kon gwe, want mi no man nanga a love story disi, mi o gwe fu mi. Ja, zus. Armand, dit ding. Zij. Dit ding? Vrouwtje, maak je niet druk. Armand, dus je houdt niet meer van me. Heb ik altijd gedaan, maar het is weggegaan. Armand! Armand! Dit kan je me niet aandoen, Armand. Maar mi Gado, mi dusi. We hebben een afspraak gemaakt. Wat heb ik je aangedaan? Vertel. Armand, je bent vreemd gegaan. Stop. Luister, mijn schat. Ik ben echt niet vreemd gegaan. Dus stel je minder aan. Kijk, ik moest je laten gaan. Omdat ik dit er niet meer aan kan. Hoor, mijn schat, dus ik ben echt niet vreemd gegaan. Kon. Mi no ben sabi fa fu du moro, yeah. Bika mi ati ben firi broko, no. Un go suku yu drai, du na mai e mai. Ya yu feni yu ba, oh, no. Kom op, hey. Ik ben niet vreemd gegaan, stel je minder aan. Stel je minder aan. Kom op. Kono di belan. Ja, wie je wil. Kom op. Wie je wil. Wie je wil. Kom op. Ik ben niet meer van jou. Ik ben niet vreemd gegaan. Stel je minder aan. Stel je minder aan. Ik heb je laten gaan. Kon het niet meer aan. Je mag je chillen met wie je wil. Ja, ja. Je mag daten met wie je wil. Je mag appen met wie je wil. Ik ben niet meer van jou. Mi no ben sabi fa fu du moro, yeah. Bika mi ati ben firi broko, no. Un go suku yu drai, du na mai e mai. Ya yu feni yu pai, disi na san yu sai. Ik ben niet vreemd gegaan. Ja, stil, stel je minder aan. Ja, sexy man. Ik heb je laten gaan. Come on. Kon het niet meer aan. Oh, yeah. Het is geen leugen, het is een feit. Omdat alles ben je me kwijt. Het is mijn keuze, ik heb geen spijt. Je bent niet meer van mij. Ik ben niet vreemd gegaan. Come on. Stel je minder aan. Stel je minder. Ik heb je laten gaan. Ik kon het niet meer aan. Je mag je chillen met wie je wil. Je mag daten met wie je wil. Je mag appen met wie je wil. Ik ben niet meer van jou. Hey! Libi mi, meki mi de fu mi yu. Yu kan du san yu wani, yu kan taki san yu wani, ma mi no de moro. Libi mi, meki mi de fu mi yu. Yu kan du san yu wani, yu kan taki san yu wani, ma mi no de moro. Ma mi no de, ma mi no de, ma mi no de. Yu kan du san yu wani, yu kan taki san yu wani, ma mi no de moro. A gersi ati yu, ma mi no de moro. Yu kan du san yu wani, yu kan go. Yu kan taki san yu wani, ma mi no de moro. Yu kan tan fara. Yu kan du san yu wani, yu kan taki san yu wani, ma mi no de moro. Ooh, yeah. Ik heb u gespijt. Di mi lusu yu, mama. Ik heb u gespijt. Oh, di mi lusu yu, di mi lusu yu. Ik heb u gespijt. Ik heb je laten gaan, ik kon er niet meer aan. Ik heb u gespijt. Blijf af van mij, je bent niet meer mijn lijn. Ik heb u gespijt. Heb je niet meer nodig, je bent overbodig. Ik heb u gespijt. Ja, je was mijn nummer één, nu ben je nummer geen. Ik heb u gespijt. Mi no de moro, mi no man moro. Ik heb u gespijt. Nee, ik heb geen spijt. Nee, ik heb geen spijt. Ik heb u gespijt. Mi no de, mi no de, mi no de. Ik ben u gespijt. Ik ben niet vreemd gegaan. Ja. Ja. Thank you. Mag ik aan u voorstellen, Alamat Johannes. Marvin, bekend als Max Musan. Rivelino Narden. Johnny Sprokkelman. Arsenio Naarden. Rafael Achthoven. Gerald Vierklauw. Marelva van Holt. Magali Biervliet. We moeten iemand verontschuldigen. Hij zou er ook moeten opkomen. Dat is de regisseur. De regisseur is vanwege dringende reden eerder vertrokken. En last but not least hebben we twee mensen die we niet zijn vergeten. Romano Hardy. Rivelino Naarden, ben ik je vergeten? Oh, nee, ik ben hem niet vergeten. Aloy is Alamat Johannes. Ja, ben ik niet vergeten. En de persoon die dit stuk heeft geschreven, uitgaande van de praktische zaken die zij aantreft in de gemeenschap, Jolanda Wassenaar. Ikzelf ben Mervin Richards en ik zeg u, ga niet weg, want de boys van New Style, die zijn klaar voor u. En ik hoor een heel bijzonderheid hier. Valentine's Day zijn we hier speciaal weer voor u. Dus we verwachten u hier. En het stuk heet, mogen ze het weten? Wan parfum gi mi lobi. Primeur, primeur, want eigenlijk un no bo kari a nen ete, maar voor u besluit taki wi o kari a nen. Wan parfum gi mi lobi. Hey! Dus u kan vuurwerk verwachten in Thalia. Mensen, geniet u van New Style. Dit is speciaal voor Assago, hoor. Assago, we gaan nog niet weg, we gaan nog niet weg. We gaan het samen doen, we gaan het samen afsluiten. Dit is mijn luku Assago Sanja. Yu sabi san wi o taigi en? Oh, ik neem afstand om te kijken wat ze doet. Because they play like they love you. Heel het out, heel het out. Heel het out. We gaan het samen doen. Sugar from the top. Oh, ik neem afstand om te kijken wat ze doen. Because they play like they love you, man, they lay. Dati libi no moro betre dati wan seti mi fu yu, yu, yu. Yeah, yeah, yeah. Oké. Ja, ja. Oh, ik neem afstand om te kijken wat ze doen. Because they play like they love you, man, they lay. Dati libi no moro betre dati wan seti mi fu yu. Wi taki abi pili pili. Abi pili, yu kan Popolo, polo. Make some noise. Popolo, polo. Popolo, polo. Popolo, polo. Abi pili pili. Popolo, polo. Popolo, polo. Ya, ya. Popolo, polo. Popolo, polo. Popolo, polo. Abi pili pili. Popolo, polo. Popolo, polo. Popolo, polo. Popolo, polo. Popolo, polo. Popolo, polo. Hey. Go anga dati. Go anga dati. Ai, yu kan wai. Go anga dati. Wanya yu no feni yu drai. Go anga dati. Yeke, yeke, gwe, gwe, komoto dya. Go anga dati. Yeke, yeke, gwe, gwe, komoto dya. Go anga dati. Go anga dati. Oh, go anga dati. Go anga dati. Go anga dati. Bom, bom, peleki. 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 Bye bye, swai, swai. Dat was Nieuwszaal. Ja. Odi, odi. Odi, odi.